Я, тағы нимә булды? Нимә Бабай, булды? слушай, шәп идея бар, Я, бабай. я. Мә һиңә ҡағыҙ, тот, ҡәләм, яҙ. Нимә яҙырға мин һиңә Мөнир Ҡунаҡ, что ли? Яҙ, серек бәрәңгене яҙ. Ниндәй бәрәңге? Серек. Серек картуф ашағанды, иҫкә лә төшөрмәйбеҙ, тип әле генә таҡмаҡлайым инде. Вот шуны яҙ, давай. Булдырабыҙ бит аны. Ә, ни, бабай, бабай, амбразураға ҡаплағаныңды ла яҙ, ладно? Весь. Ниндәй амбразура, мин һиңә Матросовмы ни? Ну, понятно, не Матросов. Беҙ һине Марсель Ҡотлоғәләмов эшләйбеҙ. Ҡотло Әхмәтов? Ҡотлоғәләмов. А, әйе, журналист. Журналист. Әйе. Весь үткәндәреңде иҫкә төшөрөп, ғибрәт итеп яҙаһың да. Йәшлеккә ебәрәбеҙ. Гонорар киҫәлә. Булдымы? Клево. Уйламайса алдыр, уҡыма, уҡтырғыҙ һәр бите. Рекламаға мохтаж түгел беҙҙең Йәшлек гәзите. Хөрмәтле тамашасылар, Йәшлек гәзитен яратып уҡыусылар, баҫманың тоғро дуҫтары. Ура! Ура! Сыҡҡан! Ура! Сыҡҡан! Пожар фәлән сыҡмағандыр? Сыҡҡан! Юҡ, бабайҙың мәҡәләһен баҫтырғандар, сыҡҡан! Ҡурҡып киттем, әй. Бына, бабай. Эй, Герой. Ул Йәшлек гәзитен бөтә донъя белә икән. Ул шылтыратмаған кеше ҡалманы, һорашмаған кеше ҡалманы. Дауамын яҙ тип һорайҙар. Хәҙер урамда таный башланылар, Аллаға шөкөр. Автограф алалар. Үҙемде хәҙер Лев Толстой һымаҡ хис итәм. Молодец, бабай. Мәҡәләнең исеме нисек әле? Ил тарихы беҙҙең ғүмер аша үтте. Ҡыҙыҡ. Ҡыҙыҡ, әни, гонорар яҙғаны нисек булыр икән? Күпме булыр ине икән? Ул тиклем беҙ ҡайҙан беләйек инде, аны баш мөхәррирҙе сығарайыҡ, унан һорайыҡ. Әй, шул. Ҡыҙым, һин белмәйһеңме? Хаҡын. А, хаҡынмы? Ярар, беләм. Йә? Йәшлек хәҙер аҙнана 2 тапҡыр сыға. Өйөгөҙгә гәзит шишәмбе һәм шәмбе көндәрендә килһен тиһәгеҙ, 371 һум 22 тиен. 16 битлек шәмбе һанын ғына алдырып уҡырға теләһәгеҙ, 302 һум 16 тиен. Аңланығыҙмы инде? Туҡта, туҡта, был бит ярты кило колбаса менән бер ярты хаҡы. Гөнаһ шомлоғо, нишләп мин ошоға тиклем ул гәзиткә яҙылмай йөрөгән ул, ә? Йүгерҙем почтаға, почтаға. Бабай, аҡсаң юҡ та һуң. Ә,